Merhaba arkadaşlar. Beni izlemeye değer bulan ve videolarımdan faydalanan ve ilk defa izleyen sevgili YouTube izleyicilerim. Bugün de sizlere bir manzara eşliğinde ilk önce başlayarak yayınıma girmek istiyorum. Daha ziyade fındıkla ilgilenen arkadaşlara yönelik bir yayın olmuş olacak ama onun dışındaki olan arkadaşlar yine mahsul toplayan, işte fındıkları böyle çalı tarzında ki olan bitkilerde elde eden kişiler için de faydalı olacak. Şimdi buradaki manzarayı çekmeye gelirken şu andaki görmüş olduğunuz fındık bahçesiyle ilgili sahibi konusunda da bir bilgi aldım. Onu da anlatacağım ama ilk önce şuradaki karşıdaki iki tane olan kayayı, ismini de andığı Çatalkaya denen yeri ve oradaki görmüş olduğunuz viyadük ise arkadaşlar Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan yolun küçük bir kesidi arkadaşlar. Artık Karadeniz ile Akdeniz'in yolu 9 saatte Akdeniz'den Karadeniz'e gelebilecek. Karadeniz'den Akdeniz'e geçebilecek. Tabii dağcılık bitmedi. Görmüş olduğunuzda Melet Irmağı arkadaşlar. Orta Karadeniz ile Doğu Karadeniz'i ayıran ırmak arkadaşlar. Buradaki ırmakta. Öyle bir manzaranın yerindeyiz arkadaşlar. Bulunduğum yer ise arkadaşlar Ordu ili Ulubi ilçesi Güzelyurt köyündeyiz. Büyükşehir olduğumuz için artık mahalle. Evet, bu Avustralya vatandaşımızın fındık bahçesinde ki söylemek istediğim olayı vurgulayacağım arkadaşlar. Tabii ki kendisi burada değil, yurt dışında çalışıyor. Ekonomik belki sıkıntılar vesilesiyle daha fazla para kazanmak vesilesiyle ülke dışında çalışmaya gitmiş olan bir arkadaş. Tabii ki biraz ilgilenilmeye bakılmış ama gerçekten arkadaşlar bakın dalların uçları gitmiş. Fındık ocakları artık fındık ocakları halinden kurtulmuş. Fındık ocakları tamamen küçülmüş, bir çalı formuna gelmiş. Ağaççık formunda bile değiller artık. Biraz da şöyle içerisine gireyim. Yani benim burada vurgulamak istediğim devletin artık böyle alanlara el atması gerekiyor bence. Bu tip yerlerin tespit edilip bunların gerçekten çiftçilik yapan kişilere satın alınarak verilip buraların değerlendirilmesi lazım. Çok geniş bir konu. Hayıflandığım da bir konu. Yani işin bir kısacası söyleyeyim. Arabanızı bir duvara çarpın. Devlet sizden milli servete zarar verdiğiniz için para kesiyor. Şimdi bu zarar değil mi? Buradaki bu fındık ocaklarının bakılamamış olması. Tamam, mülk sahibi bir kişinin ama bakmıyor. Ama bakamıyor. Çünkü burada değil bir kere. Ve başkaları tarafından da bakılamadı. Ortada bakın daha dalları bile kesilememiş arkadaşlar. Kuru dallar. Yaprak bile yok. Daha fındıklar üzerinde yerler vurulmamış. Birçok mahsul kaybolacak burada. Ziyan olacak. Elzem bir durum. Evet, asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Gerçekten bu konuda bir çalışma yapılması lazım. Ve bu konuyla ilgili çok daha farklı düşüncelerim de var ama şu andaki videomun konusu olmadığı için bu konuya girmek istemiyorum. Evet, fındıkta arkadaşlar dalların eğilmesi konusunu işleyeceğim özellikle. Belki bilenimiz vardır, bilmeyenimiz de vardır. Fındık toplamayla ilgili de kısa bir konum olmuş olacak. Şimdi gerçek bir bahçeye, yani yardıma geldiğimiz imece usulü burada toplayıp onların da bizim bahçeye gelip bizde toplamasına vesile olacağımız yerde anlatalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tabii ki ocak konusunda anlatmak istemiyorum. Bakın dallarının eğiminin yanlış çekildiği takdirde birbirlerine dallar girmekte. Burası toplanılmış bahçe, şu anda topladık. Tabii ki ben orada noktada fazla karışmadım. Birkaç defa söyledim. Tabii ki uymadılar. Uymadıkları için konumuna bakın arkadaşlar. Bakın şimdi şu dala bakın arkadaşlar. Bu dalı aşağı doğru çekerek toplandığı için görüyor musunuz arkadaşlar? Diğer çatallı dalın nasıl içerisine girmiş durumda. Ve yön olarak kendisini bu şekilde aşağı doğru eğdi. Şimdi bu dalı yukarıya doğru çekebilseydi
bu dal. Bakın hatta gösterebilirim bunu. Bakın normal halde getirelim. Biraz da serbest de bıraktıralım. Tam kurtarılmamış dal. Bakın yine her ne kadar dal biraz serbest kalınca bu konuma geldiyse bakın gövdesine dikkat edin arkadaşlar, eğimine. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eğimine. Eğim itibariyle aşağı doğru eğik durumda. Aşağıda ise bakın bir dal ve 2 tane dal var. Ve bunun yaprakları arkadaşlar, şu gördüğünüz, bak salladığım ağacın yaprakları, alttaki 2 tane dalın yapraklarının güneşten fotosentez yaparak şeker yapmasını, yani ürünün mahsule binmesini engelleme konumuna geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla kalitede düşüklülük, verimde azlılık sebep oluyor. Bunu toplarken arkadaşlar dalları mümkün oldukça yönüne yukarıya aşağıya 1-2 tane dal eğilmeli. Yalnız tek bir yerde dikkat edilmeli bu noktada. Eğer ki bir tepe gibi zirvedeyseniz bu noktada dalları mümkün oldukça yatırmak gerekir. Niye? Tepede dümdüz tutulmuyor dallar arkadaşlar. Çünkü ilkbahar donlarıyla o düz duran dallar müthiş bir şekilde kuruyor. Ve kuruyarak da uç kurumalarına vesile oluyor. Bakın şuradaki olduğu gibi arkadaşlar. Hatta bu bahçenin ucunda enteresan bir olay var. Müthiş bir sıcak günü olmasına rağmen bugün eğim farkından dolayı ve aşağıda da derenin olmasından dolayı oradaki buharlaşan suyla bir soğuk akım yaratarak rüzgara vesile olup rüzgarın geliyordu ve buralara ise bu olduğumuz yerlere asla vurmuyordu. Bakın orayı da göstereceğim. Şimdi oraya gidin. Bu bahçenin boylarına dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar boylu fındıklar. Ama oradaki yere gittiğimizde boyları ne kadar küçük olduğunu göreceksiniz. Rüzgarın donun etkisiyle dalların yukarıya doğru büyümesini değil aşağıya doğru büyümesine vesile olduğu yeri görmüş olacaksınız. Ben burada bir durdurayım. Orayı da göstereyim. Sonra dal eğimiyle ilgili yine birkaç tane noktayı daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Oradaki ocaklara geldim. Toprak gayet derin belli oluyor. Ama ocakların boylarına bakın arkadaşlar. Ocakların boyları ne kadar kısa. Ve şurası bakın arkadaşlar. 2 ocak bu yandan gösterdim. Bakın ilk ocağı görüyor musunuz? Sanki fındık ocakları 4 yaşındaymış gibi duruyor. En uç sıradakiler. Bunun sebebi de arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar fındığın ocağını? Ağaçtan dolayı değil ha. Onu söyleyeyim ya. Aldanmayın. Bakın ağaçtan dolayı derseniz bakın şuradakini gösteririm hemen yanına. Bakın arkadaşlar. Hatta tamamen ne yapmış? Kurumuş bile. Bakın şuraya. Boyu görüyor musunuz boyunu? Ocağın boyunu. Aşağıdaki de bakın bir alttaki de. Şöyle göstereyim yukarıdan aşağı. Yani buradaki sıradaki şuradaki şu gördüğümüz sınır itibariyle bakın geriye doğru bakın. Buradan itibaren tekrardan yükseliyor. Burada arkadaşlar öyle bir ilginç bir olay var ki. Şu yerde aşağıdan yukarıya rüzgar geliyor. Ve buradan direktmen yukarıya doğru yöneliyor. Sadece şu bulunduğumuz bölgede bir rüzgar etkisi yaratıyor. Bakın şöyle aşağıya doğru derinliğini de göstereyim. Şöyle aşağıdan. Görebiliyor musunuz arkadaşlar yaprakların arasındaki derinliği? Bakın şu anda da ağaçların şırıltılarının sesleri geliyor rüzgarın. İşte bu ilkbahardaki soğukların etkisiyle bunları dövmekte. Bakın dövdüğünden de belli kurumuş görüyorsunuz. Uçları bakın şu da kurumuş durumda. İşte ondan dolayı eğer ki sırt gibi bir yerdeyse bahçeniz o zaman dalları tersine doğru yani eğiminin yönüne doğru çekmemek lazım. Mesela bakın şimdi arkadaşlar şu daldan göstereyim mesela şu dal şimdi yönü itibariyle o tarafa doğru gidiyor. Yani mahsule bindiğinde de daha çok o tarafa doğru bastıracak. Ama bakın şu istikametim boş. Yani ters istikametim boş. Bu dalı tamamen bakın şu bel istikametinden şuradan arkadaşlar. Şuradan şu yerden kıvrılmış artık yani eğimleşmiş yani öbür tarafa doğru meyil aldığı yer. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu dalı buradan tutup eğer fındığı topluyorsak şöyle tutup bir kere yere bir kere öptürmek lazım. Bakın yere öptürülecek bu. Şöyle tam eğildiği yerden şu elimi bastırdığım yerden eğimi vardı. Bakın buradan şöyle 2-3 defa esneterek
sanki güleşirken yere tunç ettirerek kişiyi eder gibi şöyle bir bastırmak lazım. Dolayısıyla bakın bu dal şimdi birazdan nasıl dimdik hale geldiğini göreceksiniz. Şurada ucunda da fındık kalmış. Onu da alayım. Almadan da geçmeyelim. Evet. Milli servete zarar vermeyelim. Bakın şimdi dikildiğinde dimdik duracak arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın ta nerede durdu. Ne kadar öne doğru geldi. Bizden tarafa doğru geldi. Bilmiyorum fark edebiliyor musunuz videoda. Hani gözle ben bunu çok rahat görüyorum. İşte arkadaşlar fındık ocaklarında dalları çekerken dalları çekmek çok önemli. Çok önemli. Çünkü bir sonraki senenin mahsulüne vesile oluyor. Bir sene sonraki mahsulündeki verimliliğe, ocağın şekil almasına önem kazanıyor arkadaşlar. Hatta bakın şimdi burada söylediydim, uyardığım için genelde uyuldu ama alt kısımlarda maalesef uyulamadıydı. Yani o zamanlarda söylemek gelmemişti. Açıkçası dikkat etmemiştim ilk başta ama sonradan görünce fark ettim. Bahçe sahibinin de bu noktaya dikkat etmediğini ve onun üzerine söyleyince bakın arkadaşlar dallar hep burada yukarıda. Evet, belki ince bir ayrıntı ama arkadaşlar buna dikkat etmek lazım. Çünkü yaptığımız işi en güzel şekilde yapmalıyız ki verimimiz en fazla olsun. Hem kendi kesemize hem ülkemize katkıda bulunmuş olalım. Evet arkadaşlar, fındık toplama işi bittiği gibi size de aydınlatma olarak böyle de bir bilgi aktarmış oldum. Yani buna vesile olan bahçenin sahibi oldu. Buna dikkat etmediğini, bu konuyu bilmediğini görünce arkadaşlar belki içlerimizde videoyu dinleyenlerden de gerçekten bilmeyenler olabilir. En azından onlara faydalı olmuş olduk. Bilenler için bir şey diyeceğim yok. O noktada arkadaşlar. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Ben yayınıma burada son veriyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.